Ayen txeddmem i Sidi Ṛebbi, ur t-id-sbegginet ara i wakken ad ken-walin medden. Mulac, ur tseɛɛum ara lfayda ɣer Baba-twen yellan deg yigenwan. Mi ara tṣeddqeḍ, ur ttberriḥ ara am akken xeddmen at sin n wudmawen di leǧwameɛ neɣ deg iberdan, i wakken ad sɛun ccan ɣer yemdanen. A wen-iniɣ tidet, d ayagi kan i d lfayda-nsen. Ma d kečč, mi ara tṣeddqeḍ, ilaq afus-ik ayeffus ur ittwali ara wayen ixeddem ufus-ik azelmaḍ, i wakken ssadaqa-inek ad teqqim di sser. Akka ara tettwaqebleḍ ɣer Baba Ṛebbi yettwalin ayen txedmeḍ di sser. Mi ara tettẓallaḍ, ur xeddmet ara am at sin n wudmawen iḥemmlen ad ẓẓallen s ibeddi di leǧwameɛ neɣ deg iberdan, i wakken ad ten-walin medden. A wen-iniɣ tidet, d ayagi kan i d lfayda-nsen. Ma d kečč, mi ara tebɣuḍ ad tẓalleḍ, ruḥ, kcem ɣer texxamt-ik, sekkeṛ tawwurt, tedɛuḍ di sser ɣer Baba Ṛebbi. Netta yettwalin ayen yellan di sser, ad k-t-id-iqbel. Mi ara tettẓallaḍ, ur sṭuqqut ara lehdur am akken xeddmen at ddunit. Ɣilen s lketṛa n imeslayen ara ttwaqeblen. Ur ten-ttɛanadet ara, axaṭer Baba Ṛebbi yeẓra d acu tuḥwaǧem uqbel ad s-tessutrem. Atah wamek ilaq ad tettẓallam. A Baba-tneɣ yellan deg yigenwan, isem-ik ad ittwacekkeṛ. Lḥekma n tgeldit-ik ad d-tas, lebɣi-k ad iḍru di lqaɛa, akken yeḍra deg yigenwan. Efk-aɣ-d mkul ass tamɛict-nneɣ, semmeḥ-aɣ ddnubat-nneɣ, akken i nettsamaḥ i wid i ɣ-iḍelmen. Sebɛed fell-aɣ ajerreb, sellek-aɣ si tḥila n cciṭan. Axaṭer ɣur-k i tella tgeldit, tazmert d lɛaḍima i dayem. Ma yella tettsamaḥem i yimdanen i wen-ixedmen cceṛ, Baba Ṛebbi yellan deg yigenwan a wen-isameḥ ula d kunwi. Lameɛna ma yella kunwi ur tettsamaḥem ara i wiyaḍ, atan Baba Ṛebbi ur awen-ittsamaḥ ara ula i kunwi ddnubat-nwen. Asmi ara tettuẓumem, ur d-sbegginet ara iman-nwen tḥeznem, am at sin wudmawen issexṣaren udmawen-nsen, i wakken ad ten-walin yemdanen belli uẓummen. A wen-iniɣ tidet, d ayagi kan i d lfayda-nsen. Ma d kečč, mi ara tuẓameḍ, sired udem-ik, tdehneḍ aqerruy-ik s rriḥa, i wakken yiwen ur k-iɛeqqel belli tuẓameḍ. Ilaq ayagi ad iqqim gar-ak d Baba Ṛebbi ittwalin ayen yellan di sser. Netta ad k-t-id-iqbel. Ur ssexzanet ara igerrujen di ddunit, anda ara ten-yečč ubeɛɛuc d ṣṣdid, anda ara ten-akren wid ifettken leḥyuḍ. Meɛna, sxeznet axir igerrujen deg yigenwan, anda ur llin ibeɛɛac d ṣṣdid isserkuyen, anda ur zmiren ara imakaren ad fettken neɣ ad akren. Axaṭer anda yella ugerruj-ik, dinna ara yili wul-ik. Allen d tiftilin n lǧetta. Ma yella ṣeḥḥant wallen-ik, ad tiliḍ s lekmal-ik di tafat. Lameɛna, ma yella allen-ik ur ṣeḥḥant ara, ad tiliḍ di ṭṭlam. Acḥal ihi berrik ṭṭlam i deg telliḍ, ma yella tafat yellan deg-k d ṭṭlam. Ur izmir yiwen ad iqdec ɣef sin imɛellmen deg yiwet n tikkelt. Ma iḥemmel yiwen, ad ikreh wayeḍ. Ma yeṭṭef deg yiwen, ad iḥqer wayeḍ. Ur tezmirem ara ihi ad tɛebdem Ṛebbi akked yidrimen. Daymi i wen-d-qqareɣ, ur ttḥebbiret ara i tudert-nwen ɣef wayen ara teččem d wayen ara teswem akked wayen ara telsem. Acu i yesɛan azal, d tudert neɣ d lqut, d lǧetta neɣ d llebsa? Tudert tugar lqut, lǧetta tugar llebsa. Walit igṭaṭ deg yigenwan, ur zerrɛen, ur meggren, ur jemmɛen ula d acemma ɣer ikufan. Meɛna Baba-twen yellan deg yigenwan yettak-asen-d tamɛict-nsen. Yeɛni ur teswim ara akteṛ n yigṭaṭ? Anwa i izemren s uḥebber ad yernu kra n wussan i leɛmer-is? Iwacu ara tḥebbrem ɣef llebsa? Walit amek i gemmun ijeǧǧigen n lexla, ur ẓeṭṭen, ur ttellmen. Lameɛna a wen-iniɣ, ula d agellid Sliman s yiman-is, di ccan-is ameqqran, ur yelsi am yiwen seg-sen. Ma yella Ṛebbi islusuy akka leḥcic yellan di lexla ass-agi, azekka ad ittwaḍegger ɣer tmes. Amek ur ken-islusuy ara ula d kunwi, ay imdanen ixuṣṣen di liman? Kkset anezgum i yiman-nwen. ur qqaret ara d acu ara nečč, d acu ara nsew, neɣ d acu ara nels. Axaṭer ayagi d imejhal i yettḥebbiren fell-as. Ma d Baba-twen yellan deg yigenwan, yeẓra ayen akk teḥwaǧem. Nadit uqbel ɣef tgeldit n Sidi Ṛebbi d wayen yellan d lḥeqq. Ayen nniḍen merra, d netta ara wen-t-id-yefken. Ur ttḥebbiret ara ihi i uzekka, axaṭer azekka s unezgum-is weḥd-s, yal ass s leɛtab-ines.